Lapsed ja noored võiksid päevas liikuda vähemalt 60 minutit. See tuleb kaasa hea tuju, rõõmsa meele, vaimse tervise ja kindlasti ka hea füüsilise vormi ja see aitab ka koolis paremini õppida. Kahjuks liigub koolinoortes piisavalt vaid 16%. Et terves kehas on terve vaib, siis kutsume sind klassiga või kogu terve kooliga terviseradadel üle Eesti. Tulge suusatama, kelgutama, uisutama, jalutama või tehke mõni muu ainetund. Tee õuetunnist äge video või fotod ja laened üles meie kodulehele enne 31. märtsi. Kõigi osalenud klasside seast valime välja žüriiga 3 parimat, kelle kooli juurde paigaldame juba sel kevadel 3 jalgratta remondipunkti.